Ya teman-teman, saya ada di Museum Oko, sebuah makam megah di TPU Petamburan teman-teman. Nah, seperti apa? Ikutin saya ke belakang teman-teman, ayo. Jadi teman-teman, Museum Oko merupakan makam Ongyoko, seorang filantropis terkemuka dan keturunan keluarga Ko van Tan Bun. Dia seorang tuan tanah Belanda, keturunan Tionghoa yang terkenal berkat sifatnya yang dermawan teman-teman. Situs bersejarah ini terletak di dalam kawasan Taman Pemakaman Umum Petamburan Jakarta. Di Museum Oko juga ada makam istrinya, Lim Sanew, yang letaknya persis di samping makam Oko. Ongyoko lahir di Batavia pada tanggal 13 Maret 1874 dan meninggal di Ragas, Swiss pada tanggal 1 Juni 1927. Sedangkan istrinya, Lim Sanew, lahir pada tahun 1879 dan meninggal pada tahun 1957. Museum Oko ini merupakan bentuk penghormatan atas sifatnya yang dermawan. Pembangunan museum ini diperkasai oleh istrinya, Lim Sanew. Museum Oko dirancang dengan gaya arsitektur Art Deco oleh Giuseppe Racina, arsitek Italia yang tinggal di Surabaya, Hindia Belanda. Makam ini juga memiliki ruang bawah tanah yang memiliki relief wajah Oko dan istrinya, Lim Sanew, teman-teman. Di sini ada dua makam teman-teman. Mas makam Oko dengan istrinya. Oko lahir di Batavia teman-teman. Lahir 13 Maret 1874 dan meninggal di Switzerland pada tanggal 1 Juli 1927 teman-teman. Sedangkan istrinya Lim Sanew lahir tanggal 9 Juni 1879 dan meninggal Agustus 1957 teman. Ini makam adalah makam suaminya terlebih dahulu yang meninggal, kemudian istrinya membangun makam ini dengan sedemikian rupa untuk rasa cintanya kepada sang suami teman-teman. Ya teman-teman, di pemakaman ini ada ruang bawah tanah teman-teman. Nah, di bawah itu adalah tempat peti matinya. Nah, kita akan melihat seperti apa, kita mau ke bawah yuk. Ini makam suaminya ya Pak. Dupa, tempat dupa Pak ya. Masih ada tadi Pak ya? Masih ada kalau yang ada. Ini aja ruangan bawahnya. Thank you.
Teman-teman, selesai sudah saya melihat dari dekat makam Oko dan istri yang ada di TPU Petamburan Jakarta, teman-teman. Akhir kata, tetap stay di Herman Channel dan bye-bye.